juangc jienv oix hoqc hiuv taux siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yie naaic gaax mienh muoz, haaix nyungc naaic mbuo hec duqv gorngv, mv hec duqv zoux orqc? Mbuo gorngv heuc meih siou nyaanh oc nor, zungv aqc duqv siou nyei orqc. Mv baac Yesu gorngv siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh, haaix dauh zoux duqv naaiv? Mbuo siou yiem ndau mbuo nyei nyaanh lamz zungv siou mv duqv orqc. Mv baac Yesu gorngv, meih caux yie oix zuqc siou meih nyei zinh zoih yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux mbuo hnangv haaix nor haih siou mbuo nyei zinh zoih fai mbuo jaaix haic nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh orqc. Za'gengh mbuoqc horngh haic orqc. Za'gengh mbuoqc horngh haic. Ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx haih maaih leiz siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yesu bun qangx mbuo, dongh mbuo ziangh jienv zuqc se maaih maengc naaiv, Yesu bun ziangh hoc mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Hnangv mbuo siou nyaanh yiem bank nor, se gorngv mbuo nyei ธนาคาร fai mbuo nyei bank fai mbuo nyaanh lamz maiv nyaanh nor, mbuo qiemx zuqc longc nor mbuo mv maaih. Naaiv se gorngv taux baamh gen. Mv baac yiem tin-dorngh naaic, Yesu yaac gorngv heuc mbuo zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nor. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc hiuv oc, se benx aqc nyei jauv. Mv baac mbuo dauh dauh zoux duqv nyei, weic zuqc Singx Lingh dorh jienv mbuo haih zoux duqv nyei. Hnangv naaic, Yesu gorngv taux mbuo nyei กระเป๋า ih hnoi naaiv, gorngv taux mbuo nyei nyaanh mbuoqc, gorngv taux mbuo nyei zinh nyaanh, gorngv taux mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Mbuo oix gorngv naaiv liemh mbuo nyei ziangh maengc gorngv taux, liemh mbuo nyei ziangh hoc gorngv taux, liemh mbuo nyei qaqv gorngv taux, liemh mbuo nyei cong-mengh gorngv taux. Mbuo maaih nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv. Se gorngv mbuo longc weic naaiv baamh gen nor, setv mueiz benx jiex sioux jiex nzingx, hnangv dongh fai hnangv hieqv jiex sioux jiex nzingx nor. Se gorngv mbuo kungx longc weic naaiv baamh gen. Mv baac se gorngv mbuo maaih nyei, mbuo dorh daaih longc weic Tin-Hungh nyei guoqv, se weic Tin-Hungh nyei gong fai weic jiu-baang nyei gong fai weic kuv fienx nyei gong, naaiv yietc zungv naaiv benx hnangv mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic yie oix orn hnyouv mienh muoz fai orn hnyouv jiu-baang oc, dongh mbuo duqv jiez gorn, mbuo sienx Yesu daaih taux ih hnoi, dongh mbuo cuotv nyei gong fim yietc zungv weic Ziouv nyei gong, dongh mbuo ziepc zuoqv nyei tengx mienh wuov naaic, dongh naaiv deix yietc zungv naaiv benx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mienh muoz, yie bungx duqv hnyouv Yesu. Se gorngv meih mbuo cingx yie siou nor, yie corc mv nangc bungx hnyouv. Mv baac se gorngv Yesu siou nor, yie gengh 110% naaic yie bungx hnyouv nzengc aqv. Weic zuqc Yesu tengx mbuo siou naaic ninh maiv bungx ndortv yietc nyungc. Nzunc baav meih bun meih nyei nyaanh jangc dorn siou nor, dingc hnoi buatc mv gaux. Coqv siou nor, nyaanh cin dingc hnoi mbu'ziex 300 fai 700 hnangv. Zeiz nyei haah? Mv baac se gorngv Yesu tengx yie siou nor, ninh benx 110% eix leiz se gorngv maiv zuqc gamh nziex nyei wuov. Hnangv naaic yie oix orn hnyouv mienh muoz doic, mbuo njiec qaqv fai a'hneiv nyei fai cuotv fim tengx mienh naaic maiv dungx namx hnyouv. Gengh maiv dungx namx hnyouv. Maaih norm hnoi mbuo duqv buatc mbuo nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh ndui jienv mbuo taux wuov, Yesu zorqv daaih cunv mbuo benx ningv, benx zingh nyeic wuic nzuonx bun mbuo. Mienh muoz, tov mienh muoz mv zeiz aapv jienv mbuo ganh zoux Ziouv nyei gong, mv baac daux gaux tov Singx Lingh porv mbuo nyei hnyouv nqoi daaih bun mbuo maaih hnyouv. Maiv zeiz aapv hnyouv zoux Tin-Hungh gong, maaih hnyouv zoux Ziouv nyei gong oc. Bun mbuo ganh haiz a'hneiv nyei oix zoux Ziouv nyei gong, buangv hnyouv buangv eix nyei zoux Ziouv nyei gong. Maiv haaix dauh hoic mbuo, maiv haaix dauh aapv mbuo. Fongc horc yaac yie ganh oix zoux, baaux nzung ceng Tin-Hungh yie ganh oix zoux, daaih leiz-baaix yie ganh oix daaih. Mv zeiz fin-saeng aapv yie, mv zeiz jiu-baang mienh gox aapv yie, mv zeiz jiu-baang bieiv aapv yie, mv baac yie ganh hnamv Tin-Hungh yie ganh daaih. Mv nyungc naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv yiem wuov tin-dorngh. Dongh mienh heuc jienv mbuo maiv fungc zoux daaih naaic, mv maaih zingh nyeic, longx nyei lorqc, maiv zingh nyeic. Mienh muoz, Yesu njaaux taux camv nyungc nyei, zoux haaix nyungc yaac baac ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx zoux weic haaix nyungc? Mengh dauh. Mienh muoz, Yesu hiuv duqv dongh gan ninh naaiv deix mienh nyei hnyouv nyei. Dongh naaic hnoi naaic, ninh mbuo gorngv maaih ziex cin dauh mienh gan jienv Yesu mingh. Yesu faaux mbong zunh doz, ndaangc ninh gorngv deix waac ninh hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv nyei. Hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic maaih mauv nyei hnyouv, kungx oix siou jienv weic ga'ganh hnangv. Mv dorh zinh nyaanh daaih weic Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz Yesu ziouc gorngv, O mienh muoz, meih mbuo zuqc siou deix yiem wuov tin-dorngh, mv zeiz kungx siou yiem naaiv baamh gen hnangv. Yesu gorngv meih mbuo siou yiem baamh gen nyei dieh hnoi jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac haih ngaatc waaic, janx-zaqc haih betv mbuo daaih nimc. Douz haih zieqc biauv. Mv baac mienh muoz, ninh gorngv siou yiem tin-dorngh naaiv gaeng yaac maiv haih ngaatc, yaac maiv haih jiex siou, yaac maiv haih jiex nzingx, mienh muoz. Aamen nyei fai? Aamen nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mienh muoz, yie gorngv taux oc, ih hnoi maaih deix mienh, ninh mbuo mv gaengh daic mv baac ninh mbuo maaiz ziangx nzueic nyei benv. Ninh mbuo maaiz ziangx longx nyei zouv-gemh, mv baac ninh mbuo la'kuqv mv maaiz tin-dorngh nyei zingh nyeic. Mbuo nyei zouv-gemh maaiz daaih nzueic daic, o, norm dorngx naaiv hlang-hlang naaiv yaauc nyei, maaiz ziangx norm dorngx biaux yie mingh bueix wuov. Mv nyungc benv naaiv nzueic gorn ndiangx zoux daaih nduov nyei redwood fu gorngv nduov nyei, maaih nduqc ndiangx oc. Liuz aqv, yie oix longc norm zouv-gemh oc, heuc fu'jueiv maaiz ziangx an jienv nduov nyei zouv-benv nzueic nyei bun yie. Mv baac mienh muoz, longx nyei lorqc. Mv baac gauh longx jiex nor, mbuo zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux oc. Siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh naaiv gorngv taux haaix nyungc? Da'nyeic, haaix dauh tengx mbuo siou? Da'faam, siou daaih weic haaix nyungc? Da'yietv, mbuo siou ga'naaiv yiem tin-dorngh, siou jaaix nyei ga'naaiv, mv zeiz ga'naaiv, siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh naaic, gorngv taux haaix nyungc? Da'nyeic joux waac, haaix dauh haih tengx mbuo siou duqv deix ga'naaiv? Da'faam, siou daaih weic haaix nyungc aac? Mbuo nor qiemx zuqc longc yiem tin-dorngh naaic. Nor aav dangh mbuo juangc jienv hoqc hiuv oc. Hiuv duqv gorngv baamh gen naaiv mbuo siou jienv weic haaix nyungc? Dongh maaih camv deix ninh mbuo maaiz biauv oc, fai tengx fu'jueiv nduov nyei gorngv auv fai nduov nyei tengx ninh mbuo dorng jaa nyei oc. Mv fai tengx mbuo maaiz siang-cie, mv fai zoux saeng-eix oc. Nor ih zanc mbuo mangc norm fangx oc, mbuo buatc wuov maaih norm fangx naaic se beiv taux tin-dorngh nyei jaaix nyei ga'naaiv. Liuz mbuo yietc dauh mienh maaih norm fangx yiem tin-dorngh, mienh muoz. Yesu zoux ziangx yietc norm fangx mi'aqv oc, mienh muoz. Aengx maaih zingh nyeic mv maaih naaic mv hiuv. Mv baac mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu naaic, yietc dauh yietc norm fangx naaic Yesu mbenc ziangx yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei. Baamh gen nor mbuo ganh zuqc mingh koi oc, mbuo mv koi nor mbuo mv maaih oc, nyaanh lamz naaic. Mv baac yiem tin-dorngh naaic meih nyaanh lamz meih nyei mbuox naaic ninh fiev jienv wuov norm nyaanh lamz naaiv jiem-cing nyei. Ninh maaih fangx yiem wuov nyei. Liuz taux dieh hnoi mbuo mouz mienh, taux mbuo guei seix ziouc mbuo mingh taux wuov nor, gorqv-mienh koi gorqv-mienh nyei fangx aac. Koi daaih maaih deix naaic njang sin caliv nyei. Maaih deix naaic koi daaih buangv nzengc, maaih deix naaic koi daaih ndamv-mbuoqc fai ndamv-fangx oc. Fai maaih deix koi daaih buatc diqv dien, fai maaih deix koi daaih yaac aax mv maaih fai. Naaiv yiem mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic, mbuo ziangh jiex ziangh hoc mbuo haaix nor hnamv taux Tin-Hungh nyei gong, hnamv taux Tin-Hungh nyei guoqv oc. Naaiv longc jienv nyei mienh muoz, mbuo mv zeiz gorngv liuz liuz yie lorqc gorngv oc. Ging-Sou njaaux mbuo naaic, jienv haic Yesu daaih njaaux mbuo nyei. Mv jienv haic Yesu mv njaaux mbuo lorqc. Jienv nyei, longc jienv nyei Yesu daaih njaaux mbuo. Liuz mbuo hoqc hiuv daaih naaic, mbuo oix zuqc jiez gorn zoux. Oix zuqc jiez gorn zoux. Maaih nyungc oix zuotc nyungc, mv maaih nyungc zuotc seix zaangc. Maiv zuqc zuotc seix zaangc, zuotc Yesu nyei nyungc. Aamen nyei fai? Mbuo zuotc dongh wuov ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, buatc ninh mbuo hnangv nor zoux, mbuo gan jienv zoux. Dingc hnoi mbuo yaac hnangv ninh nor maaih nyungc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Gorngv seix zaangc oc, Gorngv Seix Zaangc da'5 zaang 15 yiemc mbuo muangx oc. Ninh gorngv, mienh cuotv seix njang sin nyei daaih, yaac hnangv wuov nor njang sin nyei guei seix. Ninh lauh luic zoux gong, ninh nyei buoz yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Mbuo cuotv seix daaih, mbuo hlo deix mbuo jiez gorn zoux gong aqv, lorz hopv lorz nyanc aqv, zoux taux mbuo dangx qiex. Mv baac taux mbuo dangx qiex, liemh yietc laengc heh yaac dorh mv duqv mingh. Liemh yietc ndorn nyaanh yaac dorh mv duqv mingh. Oix dorh norm muoz nyorqv yaac dorh mv duqv. Mbuo mingh sau lomc nyei mienh oix dorh baengx congx mingh yaac dorh mv duqv. Mbuo hnamv iPhone nyei mienh oix dorh iPhone mingh yaac dorh mv duqv oc. Hnamv jienv dorh iPhone mingh dingc hnoi haih heuc taux mbuo baamh gen fai oc, heuc taux mienh muoz doic naaiv baamh gen dorh mv duqv oc. Maiv nyungc mbuo dorh duqv. Ging-Sou gorngv meih njang sin nyei daaih, meih yaac njang sin nyei mingh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo sienx Yesu daaih, mbuo maiv zuqc njang sin nyei mingh. Weic haaix nyungc zeiz lorqc? Mbuo njang sin nyei mingh mv baac mbuo nyei nyaanh naaic, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv naaic yiem ndaangc mi'aqv. Mbuo zungv mbenc ziangx yiem wuov mi'aqv. Liuz mbuo mingh taux wuov naaic, Tin-Hungh daaih siou jienv an jienv wuov bun mbuo. Maiv nyungc gauh longx naaiv mienh muoz, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv gengh longx haic. Jaaix jiex wuov nyungc naaic Tin-Hungh siou jienv bun mbuo. Dongh wuov maiv jaax-zinh naaic Yesu mv siou lorqc. longx nyei sai-siou, dongh yaauc jiex longx jiex ninh siou jienv bun mbuo. Aamen nyei fai? Dongh mbuo zoux mv benx nyei ninh mv siou bun mbuo lorqc. Dongh wuov longx ninh siou jienv bun mbuo. Yie feix duqv nduov nyei, feix duqv nduov nyei, mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox ninh gengh hnamv mbuo oc. Hnangv Yesu hnamv mbuo baamh mienh. Haaix nyungc yaac liouh jienv longx bun mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Meih maa ih hnoi yie siou jienv donx hnaangx kuv dingc bun meih nyanc. Meih maa ih hnoi zoux coffee ndaang diex bun meih. Feix duqv hnangv nor oc, gengh longx nyei oc. Aamen nyei fai? Mv zeiz gorngv yietc daaih yietc zungv coux bueix naaic, mv zeiz oc. Ok. Liuz Yesu gorngv njang sin nyei daaih, diuh hnoi mbuo yaac njang sin nyei mingh. Ging-Sou gorngv gengh zien haic orqc, mbuo maiv buatc jiex haaix dauh daic mingh, haih nyiex duqv haaix nyungc ga'naaiv mingh. Mbuo mv buatc jiex cuotv seix daaih, haaix dauh daic daaih buatc njang sin nyei mingh hnangv. Zorng duqv ndeic haaix nzueic yaac baac, ih zingh hnoi mbuo hiuv nyei ninh gaeng ngaatc waaic nzengc mi'aqv. Benx ndeic haaix longx yaac baac gaeng ngaatc waaic nzengc. Weic zuqc naaiv benx baamh gen nyei, zeiz nyei haic. Yesu gorngv baamh gen nyei naaic, ninh ngaatc waaic nzengc. Mv baac tin-dorngh nyei nor, maiv maaih haaix dauh mingh zorqv duqv taux. Yesu ganh siou jienv bun mbuo. Yiem naaiv Matv^taai 6 zaang 19 yiemc mbuo jiez gorn doqc, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Yesu gorngv nyei waac, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. 6 zaang 20 yiemc, oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Oix zuqc weic yie ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. 6 zaang Matv^taai 21 yiemc, meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv yiem wuov aqv. Mbuo sienx nyei fai? Mbuo daaih zoux leiz-baaix maaih, mbuo maaih nyanc camv deix nziex mbuo hnyouv naaic yiem zunv naaiv aqv. Gorngv taux duqv ceix, Giduc daaih maaih nyanc camv lorqc. Maaih nyanc camv yiem biauv naaiv, mbuo daaih zoux leiz-baaix mv baac nziex jangx jienv biauv nziex daaih janx-zaqc daaih nimc meih nyaanh nyei. Gaeng nor se nziex ngaatc nyei mv baac lauh deix oc. Janx-zaqc nor siepv nyei oc. Naaiv Yesu gorngv taux waac-meiv, gorngv taux mbuo hnamv haaix nyungc camv jiex nor, mbuo nyei hnyouv naaic mingh zanc nyei wuov nyei aqv. Yesu gorngv meih mbuo nyei hnyouv naaic mv zeiz kungx zanc yiem baamh gen aqv. Oix zuqc dorh mbuo hnyouv daaih zanc yiem tin-dorngh, se dorh mbuo hnyouv daaih hnamv taux tin-dorngh nyei guoqv camv nyei. Dorh tin-dorngh gauh longc jienv jiex meih mbuo baamh gen nyei. Baamh gen zeiz nyei lorz hopv lorz nyanc nyei, mv baac Tin-Hungh nyei jauv naaic benx yietc nyungc jienv haic yiem mbuo nyei ziangh maengc. Liuz hnangv naaic, baamh gen nyei zinh zoih, jaa-dingh jaa-dorngx, maaih norm hnoi oix jiex nzengc. Yie gorngv norm, mbuo gorngv diuh gouv oc. Maaih dauh mienh nor, maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh maaih nyaanh camv nyei oc. Ninh yaac mv zoux gong nor, ninh yaac mv haih mingh koi nyaanh lamz. Oc, fungx bun Tin-Hungh yaac mv haih fungx oc, daaih mv fungx nyei. Liuz naaiv, mv dorh daaih fungx oc, bun Ziouv oc. Liuz nor ninh daaih siou jienv mingh, nduov biopv jienv nduov biauv-nqaang oc, mbuo gorngv backyard biauv-nqaang wuov. Ninh biopv jienv biauv-nqaang nor, hnoi-hnoi nzauh heix janx mingh nimc mingh mangc gau, da'haav zanc yangh mingh yangh daaih, mangc mingh mangc daaih, kuinx mangc norm dorngx nyei. Nzunc maaih mienh mangc buatc naaiv, wuov naaic haaix nyungc mv bei naaic, ninh mbuo wetv mangc buatc nyaanh naaiv mienh zorqv mi'aqv. Naaic dauh mienh nyei hnyouv naaic kungx yiem naaic biauv-nqaang hnangv nyei, zorqv nyaanh mingh biopv jienv naaic zunv hnoi, haaix zanc yaac mingh mangc, haaix zanc yaac hnoi mingh mangc, mingh mangc nzengc mienh wetv nyei. Haaix nor mingh mangc gau, mienh buatc ni, mingh buatc dauh lov naaic, zinh dauh m'sieqv dorn za'haaix zanc mingh naaic mangc naaic maaih haaix nyungc ni, naaic wetv ni, wetv daaih buatc maaih nyaanh nor, ninh mbuo nimc jienv mingh mi'aqv, zeiz haac. Ni, baamh gen nyei ndongc naaic camv mv baac ninh mbuo nyei haih jiex sioux jiex nzingx nyei. Mienh muoz, eix leiz se gorngv mv lamh longc aqv. Janx-zaqc nimc mv lamh longc nyei, mienh muoz, meih nyaanh waanc janx-zaqc nimc mv lamh longc aqv zeiz. Se gorngv deix yietc waanc naaic bun Tin-Hungh ni, mv lamh longc nyei zeiz. Mv baac mbuo haih siev duqv. Mienh muoz, liuz hnangv naaic mbuo oix zuqc siev duqv zinh nyaanh weic Tin-Hungh nyei gong oc, jangx jienv oc. Mv zeiz kungx weic baamh gen hnangv oc. Baamh gen nyei maaih norm hnoi oix jiex nzengc aqv. Oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv weic dieh seix maiv gaengh haiz jiex oc mbuo. Haaix dauh haiz jiex nyei fai? Siou ga'naaiv daaih weic dieh seix naaic. Mbuo zaangc mienv yaac mv haiz gorngv jiex. Mbuo Yesu mienh aqv, ih zanc haiz Yesu mienh gorngv aqv. Haiz Ging-Sou gorngv, haiz Yesu gorngv, maiv maaih haaix dauh gorngv lorqc. Yiem seix zaangc lungh ndiev maaih fin-saeng camv nyei, mv baac maiv maaih haaix dauh fin-saeng gorngv naaic. Kungx Yesu mbuo nyei fin-saeng gorngv hnangv. Mbuo haih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh duqv nyei. Weic zuqc Yesu maaih lingc maaih qaqv, maaih hatc maaz tengx mbuo siou duqv, tengx mbuo siou duqv yiem wuov tin-dorngh oc. Liuz hnangv naaic aac, mbuo gunv binc bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh tengx mbuo siou duqv mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ih hnoi mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh benx siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ih hnoi mbuo zoux nyei kuv sic tengx mienh jomc mienh benx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ih hnoi mbuo siev mbuo nyei ziangh hoc daaih weic Ziouv nyei gong benx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaiv baamh gen naaiv mv zeiz zoux liuz za'naaic liuz mi'aqv. Mv baac Ziouv laengz zingh, Ziouv siou liouh jienv. Mbuo zoux nyei jauv yietc zungv kuv sic ninh tiuv daaih benx zingh nyeic siou jienv yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou gorngv maaih deix duqv ningv. Ningv se ndongx nqorngv nyei ningv oc. Hungh ningv. Mouz laanh mienh taux norm hnoi maaih hungh ningv ndongx jienv, dongh wuov hnamv Tin-Hungh wuov deix, dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix oc, longc hnyouv zoux Ziouv gong wuov deix wuov maaih hungh ningv oc. Jaaix nyei ga'naaiv se zinh zoih, se mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei ga'naaiv, gorngv taux zuqc oix benx yietc zungv nzengc aqv. Mbuo hnangv nor longc mbuo nyei maengc, dongh ih hnoi mbuo maaih nyei mienh muoz. Siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Da'yietv, siev duqv baamh gen nyei zinh zoih longc weic fu-sux Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Naaiv se siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo daux gaux weic jiu-baang yaac fih hnangv. Mbuo tengx dangh mienh yaac fih hnangv. Mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh cuotv qaqv weic Ziouv nyei gong, deix yietc zungv naaiv benx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ih hnoi mbuo maiv gaengh buatc mbuo nyei zingh nyeic lomh haaix hlo hnangv, mv baac jiu-baang mv dungx nzauh. Ei mbuo zoux nyei, ei mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv yie zoux camv fai zoux zoqc naaic, meih hiuv duqv gorngv meih zingh nyeic camv fai zoqc naaic yiem meih nyei hnyouv mi'aqv. Ih hnoi naaic gaax mienh muoz, meih hnamv daaih meih maaih zingh nyeic ndongc haaix camv yiem tin-dorngh? Se gorngv meih zaah liuz meih haiz zoqc nor, ih hnoi jiez gorn zoux oc. Se gorngv haiz camv nyei, oix duqv zoix jaa camv, zoux gauh camv jienv mingh. Dongh haiz mv gaengh maaih wuov deix mbuo jiez gorn zoux. Haiz zoqc nyei mbuo duqv camv, mbuo zoux camv jienv mingh. Taux mbuo guei seix liuz, mbuo nyei chance nzengc mi'aqv. Taux mbuo nzuonx seix liuz, mbuo maiv ziangh hoc zoux mv deix jauv aqv. Dongh mbuo ziangh jienv seix zaangc naaiv, Yesu bun qangx mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, se dongh ih hnoi hnangv. Nzunc baav mv zeiz zungv zeiz njang hnoi nyei. Nzunc heix njang hnoi mbuo zungv maiv zoux siou nyei. Oix siou naaic ih hnoi siou nyei. Ih hnoi haaix dauh maaih 1 ndorn bun 1 ndorn, maaih 2 ndorn bun 2 ndorn. Ih hnoi haaix dauh maaih qaqv bun qaqv, maaih za'eix bun za'eix. Hnangv Saa^mbaeqv gorngv nor, ih hnoi kouv nyei oc, mv baac pienx jienv daaih buatc jiu-baang zoqc haic, zuqc daaih orn hnyouv. Naaiv yie beiv yietc nyungc zingh nyeic. Pienx jienv daaih. Tov Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv mbuo, ken jienv mbuo daaih taux naaiv yaac longx nyei yietc diuc. Aamen nyei fai? Longx nyei oc. Mienh muoz, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei jiu-baang naaiv maiv ndortv buonv, yie mv namx hnyouv yaac aav. Mienh camv yie yaac a'hneiv, mienh zoqc yie yaac a'hneiv, daaih doqc wuov deix waac gorngv. Mienh camv yaac jiu-baang, mienh zoqc yaac jiu-baang. Haaix dauh tengx mbuo siou mv deix ga'naaiv yiem tin-dorngh? Jangx mbuo gorngv oc, Yesu ganh tengx mbuo siou. Mv zeiz haaix dauh tengx mbuo siou. Yesu laengz tengx mbuo siou mv deix ga'naaiv jaaix haic yiem wuov tin-dorngh zuov jienv mbuo. Taux wuov, mbuo mouz laanh mienh gorqv-mienh koi gorqv-mienh nyei faang. Haa^le^lu^yaa, aamen. Gorqv-mienh koi gorqv-mienh nyaanh faang, zingh nyeic faang. Gengh longx haic oc. Jangx jienv oc. Se gorngv maaih haaix taux wuov mingh mv oix ndortv hmien nor, zuqc zoux Ziouv nyei gong, zuqc taux wuov koi daaih mv maaih yietc nyungc nor zuqc nyaiv nyei. Nyaanh faang maaih nyei, lamz maaih nyei, koi daaih mv maaih haaix nyungc yiem gu'nyuoz. Naaic mbuo nyaiv nyei oc. Liuz nor taux wuov camv daaih zoqc deix oc, oix zuqc maaih deix, aamen. Camv daaih zoqc deix oix zuqc maaih oc, mienh muoz. Mbuo mv zuqc kungx longc nyaanh zoux Ziouv nyei gong, mbuo haih tengx mienh daux gaux. Mbuo zungv daaih mv duqv jiu-baang, mv baac mbuo zungv haih tengx mienh daux gaux duqv nyei. Daaih zoux leiz-baaix mv duqv, mv baac mbuo zungv haih tengx mienh daux gaux duqv nyei. Mienh muoz, ok, yiem naaiv Laauc Yaangh oc, 22:12 yiemc, ninh gorngv, Yesu gorngv, ninh gorngv, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yesu oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih, ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Haiz nyei saah? Ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo, benx zingh nyeic winh bun mbuo. Liuz ninh winh nyei zingh nyeic naaic yiem wuov nyaanh faang aac, yiem wuov norm faang wuov. Liuz ninh gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dauh dangh caux nqa'haav laai wuov dauh, dauh dauh caux nqa'haav laai wuov dauh, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se dongh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Ninh laengz tengx mbuo siou mbuo nyei jaaix haic nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Aamen orqc. Yiem naaiv Matv^taai 16 zaang 27 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, se gorngv taux yie Ziouv Yesu Giduc, oix yiem yie nyei Die nyei njang-laangc gu'nyuoz yaac caux jienv yie nyei fin-mienh daaih. Daaih wuov zanc yie ziux gorqv-mienh zoux nyei sic winh zingh nyeic ninh mbuo, winh zingh nyeic bun mbuo. Mbuo zoux nyei naaiv yietc zungv duqv Tin-Hungh winh zingh nyeic bun mbuo. Mbuo zoux longx yietc zungv duqv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Winh se taux wuov Yesu zorqv bun mbuo nyei, zorqv mbuo nyei zingh nyeic, mbuo zoux nyei kuv sic naaic benx zingh nyeic tin-dorngh, ninh zorqv daaih cunv mbuo, bun mbuo. Hnangv bun norm faang daaih naaic nor, bun jienv meih mangc ganh koi koi daaih maaih haaix nyungc. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mienh muoz? Weic haaix diuc mbuo zuqc siou? Mbuo mv siou nor mbuo mv maaih aqv. Mbuo mv siou mbuo mv maaih. Mbuo doqc nyiemc Ging-Sou oc, duqv bieqc tin-dorngh mv baac njang sin cav liv nyei aqv. Tin-dorngh duqv bieqc nyei mv baac mv maaih aqv. Laengz zingh lorqc, yiem naaiv baamh gen nor mbuo mv maaih nor mbuo gaav yaac duqv deix nyei oc. Mbuo tov yaac duqv deix nyei. Tin-dorngh naaic mv bun louh, tov yaac mv duqv, gaav yaac mv duqv, tin-dorngh naaic mv maaih naaic oc. Tin-dorngh mv maaih. Tin-dorngh mv maaih oc, mienh muoz. Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor. Haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc. Haaix dauh fongc horc nyei nyaanh zuqc douz zieqc nzengc. Haaix dauh zunh doz nyei gong zuqc douz zieqc nzengc. Haaix dauh baaux nzung nyei gong zuqc douz zieqc nzengc. Haaix dauh puotv ndau nyei gong zuqc douz zieqc nzengc. Haaix dauh daaih zoux leiz-baaix zuqc douz zieqc nzengc. Naaic gorngv nyei, mbuo maiv dorh mbuo nyei hnyouv daaih, mbuo daaih zoux mengh dauh. Mbuo la'guaih daaih, mv fiungc zoux la'guaih daaih, mv deix naaiv dorngx douz zieqc liuz mv maaih lorqc. Mbuo fongc horc nyaanh oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux, zoux weic korv-lienh wuov dauh mienh, weic hnamv ninh. Yie fongc horc bieqc jiu-baang weic yie hnamv Tin-Hungh. Aamen. Yie fongc horc tengx mienh jomc mienh weic yie hnamv ninh, mv zeiz weic mengh dauh. Yesu gorngv taux camv nzunc nyei, weic mengh dauh nor, ninh gorngv naaic dorngc Tin-Hungh. Liuz se gorngv mbuo zoux weic mengh dauh nor, diuh hnoi Tin-Hungh yietv mangc mbuo nyei zoux nyei sic nor, dorngx douz buov. Se gorngv benx jiem, Ging-Sou gorngv benx jiem nor douz buov yaac zuqc se maaih jiem nyei. Mv baac se gorngv benx mbiauh nqauv, mbuo zoux nyei gong benx mbiauh nqauv, douz buov liuz haaix nyungc nzengc mi'aqv. Liuz hnangv naaic ih hnoi mbuo zoux nyei gong oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Mv baac lengc jeiv ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux nyei gong mv ziepc zuoqv nor, setv mueiz mbuo mv duqv. Mbuo aengx doqc nzunc oc. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh horpc zuqc maaih nyei mv baac ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Gorngv naaiv mbuo bieqc hnyouv nyei oc, douz liemh zeih bieqc biauv, meih caangv duqv haaix nyungc nyei fai? Caangv maiv duqv haaix nyungc aqv. Mbuo biaux maengc aqv. Mbuo biaux maengc mbuo dorh mv duqv haaix nyungc aqv. Mbuo zuqv duqv hnangv haaix daaih dongh naaic cuotv aqv, daaih hnangv naaic hnangv, mbuo biaux maengc naaic zeiz haac. Yesu gorngv waac-beiv beiv taux mbuo biaux douz wuov. Mbuo mingh taux tin-dorngh naaic maaih deix hnangv biaux douz nor nyei aqv. Maaih deix nor hnangv douz zieqc biauv cuotv daaih maiv maaih haaix nyungc wuov. Mbuo naaiv deic-bung nor oc, douz zieqc biauv nor maiv maaih haaix nyungc nor, mbuo mingh lorz wuov Red Cross. Mbuo mingh lorz hungh jaa tengx wuov tengx nyei oc. Tin-dorngh ninh gorngv mv maqc yiem tin-dorngh naaic. Ih hnoi mbuo zoux duqv mbu'ziex mbu'ziex hnangv. Mv maaih jaa yaac mv maaih zorqv guangc yaac mv cuotv, mv zorqv cuotv yaac mv tipv bun yiem tin-dorngh naaic. Ih hnoi mbuo zoux duqv camv, taux mbuo duqv camv, zoux duqv zoqc, taux mbuo maaih zoqc oc. Hnangv jangx jienv oc mienh muoz, yiem naaiv Laauc Yaangh da'feix zaang da'ziepc yiemc Yesu Ging-Sou aengx gorngv, wuov deix 24 dauh mienh gox ziouc gueic njiec baaix zueiz jienv hungh weic, se gorngv taux Tin-Hungh, dongh yietc liuz ziangh taux maanc gouv maanc doic. Wuov dauh ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo muonz ganh nyei ningv hietv njiec wuov norm weic nyei nza'hmien, yaac baaux nzung gorngv, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Gorngv taux naaiv deix 24 dauh mienh zorqv ninh mbuo muonz an jienv wuov, nduov hungh weic. Liuz ninh mbuo yiem wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh. Eix leiz se taux wuov, mbuo gorngv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc wuov oc. Ninh daaih njang-laangc lorqc, mv baac mbuo maaih nyei mbuo aengx fungx nzuonx bun ninh nyei wuov. An jienv wuov hungh weic ga'ndiev, liuz mbuo yiem wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei. Taux wuov naaic haaix dauh yaac muonz norm muoc oc, fai i norm oc. Dangh mbuo mv zoux kuv sic taux wuov yietc norm yaac mv maaih muonz. Yietc norm muoc yaac mv maaih, yietc norm ningv yaac mv maaih nor, gorngv taux ningv oc, mv maaih ningv. Mv maaih ningv oc. Liuz hnangv naaic, mbuo sienx Yesu zuqc maaih, zuqc zoux kuv sic nor mbuo duqv ningv aqv. Aamen. Jiex sioux jiex nzingx se beiv taux maiv lamh longc aqv. Too late. Zaih maanz mi'aqv, mv lamh longc aqv. Gaeng ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc nimc nzengc, beiv taux maaih yaac dorngx mv maaih aqv. Yie gorngv diuh gouv, yie buatc Facebook, maaih dauh janx, maaih dauh ziangh hoc siangx nor, mienh siou duqv nyaanh camv gorx, mienh bun nyaanh camv gorx, ninh duqv mingh biopv jienv ga'ndiev ndau orqc. Liuz buatc koi daaih, buatc daaih gaeng ngaatc waaic nzengc. Daaih mv maaih yietc koiv benx, biopv lauh daaih nyei. Yie buatc cuotv Facebook orqc, zien jaav fai mv hiuv lorqc. Liuz aqv, yov, naaiv ziex ziouc nyaanh orqc, ziex million nyaanh naaiv daaih, maiv yietc ndunh benx, yietc dapc yietc dapc, maiv yietc dapc benx, daaih gaeng ngaatc waaic nzengc, nduov latv nzengc. Ging-Sou aengx gorngv, mbuo nyei nyaanh yiem haaix nor, mbuo nyei zinh zoih yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov orqc. Naaiv gorngv taux mbuo oix zuqc guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo nyei hnyouv yaac yiem Tin-Hungh wuov zeiz haic. Aamen. Se gorngv mbuo ba'laqc hnamv baamh gen nor, mbuo nyei hnyouv kungx yiem baamh gen hnangv, mv yiem daaih Tin-Hungh nyei guoqv orqc. Ih naaic gaax mienh muoz, ih hnoi mbuo cau fim taux mbuo nyei jiu-baang nyei fai? Guaax hnyouv taux mbuo jiu-baang nyei fai? Daux gaux weic jiu-baang, se gorngv mbuo nzauh mbuo guaax hnyouv taux nor. Se gorngv mbuo nzauh mbuo cau fim taux mbuo jiu-baang fai ganh norm jiu-baang fai, mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo daux gaux weic. Mv zeiz kungx zueiz jienv daux gaux hnangv, mbuo zuqc cuotv qaqv tengx jienv zoux orqc. Dorh baamh gen nyei jauv daaih ndaangc, taux tin-dorngh mv maaih haaix nyungc njang sin cili nyei. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv nor, mbuo nyei hnyouv yaac yiem Tin-Hungh wuov gauh camv. Se gorngv mbuo hnamv nyaanh gauh camv nor, mbuo nyei hnyouv kungx yiem nyaanh wuov hnangv. Hnangv naaic, mbuo yaac haih lorz nyaanh, mv baac mbuo yaac haih hnamv Tin-Hungh. Aamen. Mbuo hnamv Tin-Hungh camv nyei, liuz Tin-Hungh bun za'eix mbuo hnangv Saa^lo^morn nor maaih cong-mengh haih lorz duqv zinh nyaanh. Nzauh mbuo kungx hnamv zinh nyaanh hnangv, hnamv Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih cong-mengh yiem Tin-Hungh daaih nor, mbuo zoux haaix nyungc yaac mv ziouc aqv. Siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh za'gengh mbuoqc horngh haic. Ih hnoi mbuo haih siou duqv jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mouz laanh mienh haih siou duqv ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc mbuo nyei nyaanh faang nyaanh laamz Tin-Hungh, Yesu mbenc ziangx, Yesu koi ziangx aqv. Mbuo kungx oix zuqc dapv. Meiv-Gaa waac gorngv deposit. Ninh mbuo daaih faan daaih gorngv ih hnoi mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo zoux Ziouv gong hnangv mbuo faatv nyaanh ธนาคาร. Mbuo zoux Ziouv nyei gong hnangv mbuo dapv nyaanh bieqc mbuo nyaanh laamz ih hnoi nor. Zoux camv zoux zoqc yiem mbuo nyei zingh nyeic orqc. Tin-Hungh bun mbuo zingh nyeic, mbuo haiz mbuo longc wuov zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh orqc. Ok. Yiem naaiv Yo^han 14 zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc orqc. Mv baac mbuo gorngv deix, Yesu gorngv, Yie mingh nyei dorngx meih mbuo hiuv nyei. Yie mingh haaix meih mbuo yaac hiuv nyei. Ih hnoi yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo caux yie mingh yiem wuov. Yesu gorngv, Yie yiem haaix meih mbuo caux yie yiem wuov. Hnangv naaic dongh wuov nzuonx seix ndaangc wuov deix wuov, ninh mbuo caux Yesu yiem tin-dorngh ih hnoi mbiouh mbiouh nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo naaiv baamh gen, mbuo nzauh camx baav, mv zeiz yietc liuz nzauh. Mv lauh mbuo norm sin, dongh haih butv baengc norm sin, mbuo yaac mv zuqc butv baengc aqv. Liuz hnangv naaic mbuo mv dungx nzauh. Yesu gorngv, Yie se dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Yie dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv. Haaix dauh gan Yesu, wuov dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz Yesu naaic, maiv haaix dauh mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv, liuz hnangv naaic ih hnoi haaix dauh mingh tin-dorngh, wuov dauh oix zuqc sienx Yesu, yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx. Mv zeiz nor setv mueiz, mv duqv gorngv maaih ningv, mv duqv gorngv maaih zingh nyeic, liemh mv duqv bieqc tin-dorngh tim. Mbuo mv za'gengh sienx Yesu nor,